Buonasera. Siamo qui per presentare due lavori, due lavori di Stefano Cherchi, duas ainas po una scola sarda noedda. Semus inoghe pro faeddare de duos duos liberos importantes chi Stefano Cherchi at publicadu cun s'Alfa Editrice. S'Alfa Editrice est sa domo imprentadora chi at editadu chi at editadu custos duos liberos e chi sun andados Duncas, cumenti fut nendi Maria, custa est unu cabudobera de sa literadura de dogna tempus, est a pustis de sa Bibbia su segundu libru prus tradùsiu in atras linguas, funt prus de duxentuscincuanta, e deu dd'ia lìgiu in italianu, est cussu fait parti de cussus librus chi funt in aparèntzia scritus po pipius o po piciocheddus ma chi chistionant a is mannus. Est deu dd'ia lìgiu in italianu e duncas apu pentzau chi esistint aici tanti versionis in totu is lìnguas de su mundu poita no nci depit essi in sardu puru. A nai sa beridadi in sardu logudoresu fiat stètiu giai fatu, però in campidanesu no, e aici dd'apu 'ofiu tradusi deu puru. Sa sa furriadura est fata apuntu cumenti fut nendi Maria in sa norma de su standard campidanesu, chi est unu de is traballus chi Maria fut tzerimoniendi primu, anca deu apu traballau cun atrus espertus de lingua, chi eus fatu nosu custa proposta e chi est stetia achipia de sa de sa Provìntzia de Casteddu po totu is imperus ufitzialis de su sardu de sa provìntzia. Apu fatu custa custa furriadura pentzendi propriu a is scolas. Apu pentzau ca podiat essi una aina bona po acostai is piciocheddus a su a sa connoscèntzia, a su stùdiu de su sardu. E duncas no est una una furriadura aici lìmpia lìmpia ma dogna dogna pàgina tenit In bàsciu, is notas, anca funt spricadas totu is sceberus chi deu apu fatu siat po su chi tocat sa su lèssicu, est a nai su sceberu de is fueddus, e siat po is particularidadis gramaticalis de su sardu campidanesu chi meda bortas deu cunfrontu cun is diferèntzias de is àteras lìnguas, cioè est a nai su frantzesu chi est sa lìngua originali de su libru e s'italianu chi est sa lìngua de su stadu nostu. Si fatzu biri u' pagheddu prus a mannu cumenti funt fatas is notas. Me is notas deu spricu prus che totu is sceberus chi apu fatu. Funt de tipu lessicali, tipu su primu custu pediri, chi spricat ca pediri in sardu 'olit nai chiedere per ottenere qualcosa di concreto e si diferentziat de s'atru de s'atru verbu pregontai chi inveces 'olit nai chiedere per sapere un'informatzione. Opuru spricu fueddus chi funt oramai pagu connotus, tipu innoi nc'est intregai, chi est dedicare, affidare, consegnare, e s'intregu est la dedica. Opuru fueddus tipu intzimia, motivo, causa, scusa. Atru atras spricaduras funt de de is sceberus fintzas foneticus. Innoi nc'est sa spricadura de su fueddu Frantza, E apu scritu, cumenti si bit in su titulu puru, su printzipeddu, e s'at a biri atra borta, pagu prus a innantis s'agatat su fueddu tzifra, meda fueddus intraus in sardu de pagu in italianu tenint su sonu ci, punnant a essi pronuntziaus cun sa tz. Oramai sa fortza de s'italianu punnat a s'imponni e sa genti giai totus nant oramai Francia, principi e cifra, Però su sardu sintzillu fiat cun sa zeta. Atru, atras espressadas. chi mancai s'imperant pagu, funt spiegadas. Meda bortas ci funt fueddus chi in su sadru chistionau non ci funt, tipu foresta vergine, e deu apu sempri preferiu prus che fai sa furriadura literali de is fueddus, apu imperau mancai perifrasi cun fueddus chi funt connotus in su sadru e duncas foresta vergine dd'apu tradùsia padenti mai ocasionau de cristianu. Atrus verbus chi funt oramai pagu connotus, s'ausiliàriu megai, megai a o megai de, chi inditat s'atzioni chi chi si fait, cumenti stare facendo qualcosa, insoma. E poi atrus fueddus tipu concoi, chi oramai giai nemus connoscit prus, chi est digerire, oramai giai totus imperant fueddus tipu digeriri. Si si lìgiu unu fueddeddu aici si po si fai un'idea de cumenti apu fatu sa furriadura. Custu est s'inghitzu. Candu tenemu ses annus apu biu una 'orta una màgini grandiosa in unu libru de padentis mai ocasionaus de cristianu chi si naràt Storia Bivias. Ddoi fut unu tzerpenti boa chi megàt de nci cabai una bestia. Labai sa còpia de sa pintura. In su libru ddoi fut scritu, Is tzerpenti boas nci cabant sa prea sana, chena dda matziai. Agoa no arrennescint prus a si trantzì e dromint po ses mesis, su chi nci 'olit po concoi. Insaras apu pentzau meda a is benturas de sa giungla e aici deu puru seu arrennesciu a fai cun unu lapis colorau sa primu pintura mia. Sa primu pintura numeru unu. Fut aici. Apu amostau su capudobera miu a is mannus e ddis apu pregontau chi sa pintura mia ddis faiat a timi. Issus m'ant arrespustu, Poit'est chi unu capeddu iat a depi fai a timi? Ma sa pintura mia no arrapresentat unu. Fatu pro sa limba sarda e infati chelzo domandare a Stevini cantu est istadu importante su trabagliu de Blasco e non podimus non s'ammentare puru a Oreste, a Oreste Pini de s'Academia de su Sardu. Certu, Eduardo Blasco chi m'at onorau fintzas de s'amigàntzia sua est su chi a mei personalmenti m'at donau is ainas po cumprendi cumenti traballai in sa lingua sadra a manera scientifica. Deu su sardu dd'ia studiau cumenti a autodidatta, poita deu seu una de is primas vìtimas de sa italianisadura fortzada de sa sotziedadi sadra. Deu seu nàsciu in su cincuantanoi, babbu fut professori, mama iat studiau aici etotu e issus pentzànt ca depiant chistionai in italianu cun nosu. Deu seu crèsciu in d'unu ambienti chi fut sardòfonu, poita totus is cumpàngius is cumpàngius de scola mius, totu is ajajus e ajajas e tzius chistionànt totu in sardu, deu sceti fia su scimproteddu, scusaimi, chi chi no arrennescia a dd'arrespundi, poita, poita in domu mai m'iant imparau sa lingua. E duncas candu seu arribbau a s'edadi de sexi, dexaset'annus, apu 'òfiu, pròpriu cun boluntadi manna, circai de mi ndi torrai a apoderai sa lingua mia, poita pentzà, deu seu crèsciu in d'unu in d'unu logu chi tenit una lingua de mill'annus e deu no arrennèsciu a dda chistionai. E inguni apu inghitzau a dda studiai, apu inghitzau a comporai librus, ditzionàrius, cosa scrita, comèdias, poesias e aici apu inghitzau a dda connosci e a dda studiai. Però fintzas a candu no no seu intrau a fai su maistraxu de segundu livellu chi Eduardo Blasco Ferrer teniat in s'Universidadi de Casteddu, no tenia is ainas scientificas po cumprendi cumenti sa lingua depiat essi studiada, depiat essi proposta fintzas po dda torrai a cuberai giai chi sa sotziedadi nosta a dolu mannu at detzidiu de dda lassai sperdi insoma. E est propriu po cussu chi deu apu fatu custus librus, poita pentzu ca sa scola depit essi su logu obrigau, poita chentza su logu chi fait sa cultura, sa lingua no at a tenni sa sperantzia de podi essi torrada a chistionai. E difatis su libru custu de su Printzipeddu dd'apu fatu prus che totu po is scolas po is piciocheddus unu pagheddu prus mannus, poita no no est unu testu chi no est meda fatzili po pipieddus chi no arrennescint a intrai beni in su discursu de s'autori, però po is pipieddus apu fatu s'aturu. E de s'ateru liberu nde faeddamus ca proite bisogna de narrer chi custu liberu est istadu publicadu cando? In su duamiza e dexi. Duamilla e dexi e de custu nd'amus fatu Semus intrende in una editzione noa ed est istadu apretzadu puru custu bene meda dae sos maistros de iscola. In una presentatzione chi amus fatu a s'Universidade de Tàtari, Est istadu, comente nàrrere, apretziadu meda, ma proite? Ca proite custu no est unu lìbaru, est unu lìbaru chi est intantu indiritzadu pro sas iscolas, ma est unu lìbaru chi chie lu leget, e sos pitzinnos de iscola pius de totu, partècipan a sa elaboratzione de custu lìbaru, comente nàrrere è un libro aperto, e l'an pròpiu an nadu pròpiu custas peràulas, unu lìbaru abertu. Deu apu pentzau, ma is pipius sardus ddus connoscint is primus trexentus fueddus? No, no ddus connoscint, Poita? Poita oramai in familia nemus prus chistionat in sardu. Duncas custu fut fintzas prus difitzili a ddu fai, poita depia poni totu is fueddus, fintzas is prus de basi, de fundoriu, cussus chi prus che totu non nci funt me is librus chi funt stetius apariciaus po is pipius chi depint imparai atrus fueddus de sa lingua mamma, poita a dolu mannu oramai su sadru est giai cumenti una lingua strangia po su prus de is pipius nostus. Apu 'ofiu poni fintzas is fueddus in sa variedadi logudoresa e apu imperau is coloris diferentis propriu po diferentziai is duas macrovariedadis. Apu imperau su bidri Po su campidanesu, innoi bieus genna o geca, e invecias apu imperau, o lolla, e apu imperau invecias s'arrubiu po su logudoresu, e bieus innoi jaga, janna, e loza, e aici nendi. Candu is duas macrovariedadis teniant unu fueddu chi currispundiat a is cositeddas chi imperant is pipius me in scola, is giogus, is contus, le fiabe, is animalis delle fiabe. Deu apu 'ofiu fintzas po custas cosas chi oramai funt modernizadas, tipo fata o strega, apu 'ofiu imperai fueddus chi nci fiant in su connotu sardu e duncas apu postu giana po fata e bruscia po strega. Nci funt totu is giogus e poi nc'est naturalmenti sa cosa 'e papai, sa berdura, su lori, s'ortalizia, sa fruta e no podint no podiant mancai naturalmenti is numerus, is coloris, is partis de su corpus umanu e su tempus, su tempus chi passat. Is nominis de is mesis, deu chi traballu cun is becius, seu dotori e traballu meda cun is becius, no podeis pentzai ca is becius de otantacincu, norant'annus oramai no scint prus is nominis de is mesis in sardu. Narant totu setembri, otobri, novembri E invecias est giustu chi nosu ddus torraus a cuberai custus nominis, poita de sa tzitadi, is butegas, fintzas po is butegas apu prefertu a imperai fueddus chi chi connosciaiaus, tipu s'ofelleria po sa la pasticceria. o su stangu po il tabacchino o su tzilleri po il bar o sa panga po la macelleria. Pagus avverbius, poita is avverbius est mau meda a ddus a ddus pinturai, innoi apu fatu custu logu contrarius, asuba, asuta, a basciu e a susu, e aici nendi. E pagus agetivus, cussus chi apuntu fadiat a a pinturai. Una cosa de importu est su chi at nau Maria, chi custu est unu libru abertu, poita de dogna de dogna pagina, de dogna taula, su maistu podit fai traballai is pipius cun sa tecnica dei campi semantici, no? E duncas podint aciungi totu is fueddus chi 'olint, chi partint mancai de cussu campu chi est analizau in cussu momentu. E su libru tenit fintzas s'inditu a s'acabu cun is propriu coloris de aintru, nci funt is fueddus cun sa tradutzioni in italianu e s'arrimandu me is paginas. Poi 'oliaus fai fintzas unu giassu de internet, po imoi non nci seus ancora arrennescius, nci 'olit meda traballu e insoma su Sa punna fiat de de circai de fai una cosa interativa po is pipius e nci iaus fintzas arregistrau totu is fueddus in campidanesu e non fait innoi a ddu intendi incapas, nc'est unu guai e basta. Ok. Gratzias. B'at de narrer puru un'àtera cosa, chi custu lìberu at una una cosa meda importante de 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 narrer, su fatu chi chi bi sian sas duas macro variedades, cioè sa chi lu leget Entrat in cunfidentza cun cussu, ad esempiu, su campidanesu cun cussu logudoresu, in modu chi siat pius fatzile a cumprendere sas peraulas, in modu chi poi magari, chissà, forsis no at a bastare una generatzione pro arrivare a una norma unica, però custu devet bennere cun naturalesa cando su sardu si usat in sas iscolas, si usat totue in sa vida tzivile insomma. E infati su progetu infati fuit propriu de regogliere cun custu atlante linguisticu chi custu libaru comunque est unu pagu andende a dainanti de regòllere pròpiu totu sos sas variantes de totu sos sas biddas, chi est una cosa chi comunque bisogna sempre, bi cheret tempus, bi cheret trabagliu meda de fagher, però est una cosa chi est netzessariu a fagher. E tando Cherzo nàrrere a Stefano comente si podet sighire custu trabagliu de su Atlante linguìsticu, ite est netzessàriu ite est netzessàriu fàghere pro aciapare s'agiudu pro lu 'ighere adenanti. Nosu immo teneus meda spera asuba de custa lei noa chi est bessia, chi immo nd'eus a chistionai in su cumbegnu, custa lei chi narat chi in ora bona, naraus, finalmente, nci ant essi is ainas po dda fai intrai in sa scola. Custu, s'idea de s'atlanti linguisticu de is primus milli fueddus mi fut benniu giai de a printzipiu, de luegus, candu ia ia pentzau a su libru, poita apu apu pentzau ca sa scola cun is pipius est s'aina prus a costo zero po fai unu traballu de custa de custu tipu, poita chi a su mancu una pariga de classis in dogna bidda cun s'agiudu de is maistus e cun pruchetotu s'agiudu de is ajajus e de is babbus e mamas chi connoscint ancora su sardu in bidda, is pipius podint arregolli sa sa variedadi de dogna bidda e a pustis fai u' traballu chi no costat nudda, anca sa Regioni no iat a depi spendi mancu u' euru po chi no po fai sa sa coordinatzioni de custu traballu e iaus a podi veramenti tenni u' atlanti de milli fueddus chi no no funt pagus, tenei contu ca dogna dogna 'orta chi faint studius dialetologicus no no funt mai analizaus prus de duxentu, trexentu, cincuxentu fueddus e duncas iat essi u' traballu veramenti mannu e chi iat a donai fintzas inditus po cumenti fai sa norma, poita siat a biri cali funt is fueddus prus imperaus e no cali funt invecias cussus de insoma pagu difundius o de minoria nareus e aici fai unu traballu chi iat a serbiri a su s'adelantamentu de totu sa lingua sarda. Amus illustradu custos duos libros, duos trabaglios importantes pro sas iscolas e domando si b'at calcunu cheret fagher calchi domanda in propositu pro de cussu chi amus faeddadu. Si no nois tancamus ca proite b'at de faeddare de àteros argomentos e tancamus inoghe. Bene meda, gràtzias a totu, a sa s'àtera 'olta.